Mboya va. Ĩtegemea, wĩsĩ. Ona nĩnookĩla, nĩnookĩla. Nũndũ yu okĩtwa ngima. Nĩsĩ vala welekele. Sawa, endelea. Chapwa. Wĩsĩ. Endelea. Nĩwĩsĩ weekend. Mathaũ nĩ mathaũkiwe maingĩ vyũ. Yeah. Na ve ĩla yĩtwa VAR. Ĩla kau nĩ kala kavideo kasikawa nĩ etha mũvĩla. Wĩoneka yani mwĩshua. Yeah. Mwaĩle kũcharge, yende. Yeah, nĩ offside. Nĩ offside, nĩ offside, nĩ wakinwa kana kwĩkwata. Na pena game yĩ very interesting, game ya Newcastle United na imwana sya Arsenal. Ũmũnthĩ, Arsenal ndonya kwasya kana Arsenal nĩ ĩnothiwe. Yeah. Kilibo. Tuliibiwa. Ilienda. Iliibwa. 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 Nĩta kwasya ta Martha Karua. Hizo results muweke wapi? Walikunwa, walikunwa. Sawa, baby, go. Yu VAR ĩsu yu. VAR ĩsu yu. Bado nthĩnĩ wa mechi ya Manchester United na maitho kana Wolves. Yeah. Anake ma Man U bado. Imwa, VAR ĩsu nayo nĩnamatwĩte naĩ sana. Kwoou ndonya kwasya kana VAR kwa oyu, manathoka na Fulham. Yeah. Anake ma Man U. Manai na Fulham, yeah. Manathoka na Fulham. VAR, mũvĩla waumie nza piũ. Piũ. Yani nthĩnĩ wa FIFA rules they were out of play. Wĩtungwa kĩwanzanĩ, mũvĩla ũsu wĩkw'o ivingwa na yĩtwa nĩ goal. Na wĩ nza. Na wĩ nza. Kwoou ndonya kwasya kana na ti ĩndĩ ya mbee, VAR ĩkwete ũtũmĩka naĩ, na nĩyendee na ũtwĩkya game. Yendee na ũtwĩkya ĩthaũ ya soka. Ndonya ũkũlya maovisa ma FIFA keka nĩvetangwa nthĩnĩ wa league. Yeah. Ĩkaeka ũtũmĩka. Nĩkwĩtha timu, nĩkwenda kũmĩsa timu mbingĩ. Yeah. Ũkethĩa, yu kwa ngelekany'o ta mechi ĩsu ya Newcastle United na anake ma Arsenal. Arsenal manaĩ unbeaten. Yeah. Na mechi isu, manakitie kũyewa, matw'ĩka nĩ beaten. Yeah. Wona? 1-0. 1-0. Manasindiwe, o kau kana umiwe nza na o kau. Ndio manasindiwe. Na o mĩtũkĩ mĩtũkĩ mathaũ ala mathaũkiwe weekend. Results nĩ kĩatu jambo ya Chelsea. Yeah. Fulham manakũnwa nĩ Man U 1-0. Brentford makũna timu wa West Ham United 3-2. Burnley makũnwa timu wa Crystal Palace 2-0. Man City manakũnie timu wa FC Bournemouth 6-1. Na nũkumbuka ndĩneenea vandasa kana paingwa timu yũsindanĩa ligi ĩno kana ikombe kĩ kya EPL nĩ mwana sa Man City. Ndinesa ũmyona ĩ timu. Yeah. Haya, Nottingham Forest makũna timu Aston Villa 2-0, na ĩndĩ Luton Town mauma 1-1 nĩ mwana sya Liverpool. Ũmũnthĩ nĩ Azamu imwana sya Tottenham Hotspur na imwana sya Chelsea. Kya mbee, nĩ kana Tottenham Hotspurs mena injuries itano. Ve mũthaũki wĩtawa Destiny Udogie, Ben Davies, Ivan Perisic, Ryan Sessegnon, na mũthaũki ũngĩ wĩtawa Mano Solubu. Asu onthe nĩ aũmĩu. Maĩthĩa nthĩnĩ wa ikosi syake, ĩndĩ coach mwana isi ya Tottenham Hotspur etawa Ange Postecoglou. Chelsea, injured, pena Trevor Chalobah, pena Carney Chukwuemeka, pena Ben Chilwell, pena Wesley Fofana, pena Romeo Lavia, na pena Christopher Nkunku. Na pe athaũki angĩ metawa Armando Broja. Christopher Nkunku ndaĩsa kwĩsa kũvoa. Kya mbee, nĩ kana Chelsea me namba 13. Tottenham. Not that. Not that. No, Tottenham me namba 2. Tottenham me namba siana? Namba 2. Me namba 2. Nĩla mele ũkomana. Tottenham Hotspurs mele ũkomana na imwana sya Chelsea. Yeah. February, mwei wa kelĩ mwako, yeah, Chelsea makũniwe 2-0. Mekwo mũsyĩ. Nayo ũmũnthĩ maendete Tottenham Hotspur Stadium. Nĩ ũkũlya atĩ ona ũkũlya kana kana Arsenal mwĩlo ũsu mata ĩ. Wona kakwĩa ata we? Stano, wĩona ata? Stano, Stano, wĩona, wĩona, wĩona. Stano, wĩona ata? Nita coaches.